pea kole pē ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā mo e finemotuʻa ko eni, ke fakahā atu ʻa ʻetau fānau kuo foaki ʻe he ʻEiki ʻenau ngaahi talēniti, ke nau fakahā atu mo poupouʻi ʻetau timi. Ka u fakamolemole houʻeiki mo e kāinga, kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi kasiva hoʻomou ʻamanaki ʻe toʻo fatongia, ʻoku ou kole ke u hūfanga pē he loto lelei ʻa Sīsū Kalaisi. Te mau feinga ke ʻoatu ha ngaahi polokalama ki he lelei taha pē ʻo e taimi ʻoku foaki mai ʻe he kautaha ʻoku nau fakalele polokalama ko eni. Ko e ʻaho ni ʻe kamata pē ʻetau lotu ʻe he faifekau mei he Siasi ʻAhofitu, pea ʻikai ke sau ki he ngalu Tuʻukimuʻa Palataisi, SDA Hebrews, hoko ai ko e Resonate. Can we give it up for Resonate? Resonate! ʻOku ʻi heni mo Lady Fats, mei he toka ʻe Lady Lokotui, Kalino Pongi mo ʻene tāmeʻa, fānau mei he kāingalotu Hipsum Methodist Youth, Tamaki College, fakamālō lahi kia Viliami Telefoni, ko e taha pē mei heʻetau kau faiako, the Head of Music at Tamaki College, pehē foki ki Ōtāhuhu College, wanna say a big shout out to Lee, the HOD from OC, pea ʻoku ʻi heni mo Manase Latu and his group, ʻoku ʻi heni mo Johnny Angel, Elevisi. Alice is gonna be here. And we have Jay Black, Elenau Lino, Folau, and we have, hopefully we have got Pila Tofu here today. And lolotonga e fai ngaahi saini ʻo fakaʻamu ki ai ʻetau faika, ʻe fakahā pē ʻetau poupou ʻetau timi, ʻa ia ko e Kolo Taha Dance Group, Wesley College, Taua, University of Auckland Group, and we have ʻetau Swiss will be here just to finish us off. Now, ko e fakamālō lahi ʻi hoʻomou lava mai, ko e poupou, ko e taimi eni ke tau fenoaki, sign, faitā mo ʻetau kalaʻi. Fakamālō lahi atu Sione Pulu ʻi he tō fatongia he efiafi ni, ka ʻoku fiemaʻu pē ko e haafe eni, ʻoku taimi e meʻa kotoa. Pea ʻoku ʻomai e faingamālie ke tau fakafetaʻi, tau houngaʻia, ʻomai e Townsville Stadium, for our fan day. So we're gonna start with a prayer. Pule, ko e faingamālie ko eni ʻoku fakaafeʻi ai ʻa Faifekau Melikani Esau, mei he ngalu Tuʻukimuʻa Palataisi SDA, ʻa ia ko e kāinga Tonga ʻo Hebrews, ke fakahoko ʻa ʻetau kiʻi lotu kamata. ʻOku ou fakaafeʻi ke ʻoatu e fakakaukau ʻo Filipai vahe 4, ʻoku tala ʻi hota Tonga, ʻa e moʻui fiefia. Ko e lea ia ʻa e ʻaposetolo ko Paula, ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku moʻoni, ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku māʻoniʻoni, ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku matamatalelei, ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ke tau fakamālōʻia, tokanga ki he ngaahi meʻa ko ia. ʻOku ou tui ʻe kāinga mo e fāmili ʻi he houa ni, ko ʻetau ʻi heni, pea mo e vaʻinga ʻetau fānau, ʻe fakalāngilangiʻia ʻe he ʻEiki. Fakamolemole pē, kae fakaava ʻetau polokalama, haʻatau lotu. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona, ʻoku tatau pea mo e hā e toʻoa ʻo homau loto, ʻi he fakakoloa ka ko e tāpuaki, ʻi he fakakoloa ʻaki e kāinga Tonga ki he talēniti. Mau lau homau ngaahi tāpuaki he ʻoku tukuange ʻe he houʻeiki honau ngaahi femoʻuekina, ka nau meʻa mai ke mau kau fakataha pea mo ʻemau fānau, ʻi he fakalāngilangiʻi ʻe he ʻAfiona, ʻi he fakahāhā honau talēniti. Mau lotu atu ke kamataʻi ʻa e feohiʻanga ni, mau fakaafeʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni. Hāʻele ā muʻa kimautolu, ka ʻilonga ʻa ia kotoa pē te mau fai ʻi he ʻaho ni, ke fakalāngilangiʻi pē ʻa e ʻAfiona. Hangē ko e fakamanatu ʻoku fai kiate kimautolu ʻe he ʻaposetolo, ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku lelei, ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku moʻoni, pea tala ʻi homau Tonga, ke mau tokanga ki he ngaahi meʻa ko ia. Tāpuekina mai ʻa ʻemau feohi, fakamonūʻia mai pea mo e kōmiti tataki, ʻomai ʻa e ivi mo e mālohi ki heʻemau fānau. Mau fai e meʻa kotoa pē, ke lāngilangi ʻa e ʻAfiona. Pea mau lotu, mo ʻemau hū, ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō, fakafetaʻi ʻEiki. Houʻeiki mo e kāinga, mou pasipasi mai kia Pelikani Esau, mei he ngalu fiemālie ko eni houʻeiki mo haʻa matāpule, kapau mou fekumi mai pe kuo ʻosi pe fea, ʻosi ʻene fekumi tafaʻaki ko eni, ʻa e tēniti ko eni, ʻUiau. Fakafiefia ʻaupito e fakakoloa ʻa e fatongia ko eni ke tokoni ki hono fakahokohoko ʻetau polokalama ko eni ko e poupou ki heʻetau timi Mate Maʻa Tonga ʻi he Bounce Heart Stadium he efiafi ni. Kiʻi pē tau kamata, ʻoku ou tui ʻoku totonu ke tau fakahā ʻe he houʻeiki mo e matāpule ʻa e ngaahi kiʻi rules, pe ko e kiʻi lao ke tau muimui ki ai heʻetau ngāueʻaki ʻa e konga kelekele ko eni. Kole atu muʻa ke mou maʻu pē mo tafaʻaki, ʻoua lele ha taha ki loto. ʻEiki ko e Fakafetaʻi, siʻoto ʻofa, sai ko e ʻuha ko e tāpuaki mei hēvani. Tuha mai. Tāpuaki e puke. ʻIo, ʻe tāpuaki e pneumonia. Houʻeiki mo e kāinga, mou pasipasi mai ki he tā meʻa koloa ko e resume. Sepitema kuo ʻosi. Lolotonga pē ʻala e puka Nuʻusila, ʻasi hake e puka Tonga ai. Ka ʻoku ʻasi puka Tonga ka ʻoku ko mautolu ʻo I'm gonna share mom and dad. Kolisi Tamaki. ʻIo, ʻuna ko Paula Moimoi ia. Paula. Really just excited to have everyone around, have family around, and that's what it's all about. There's obviously a few new boys. Game breakers. Yeah, I mean, a lot of people talk about the money, but I think the boys managed to come back. Thank you everyone for coming out today. I just hope you and your families having a good time supporting the champions, Mate Maʻa Tonga. I'll sing you a couple of songs. I'm gonna play the track. The song is called Rock-a-Hula. I also take requests. I'm not. So if you know the song, please sing along. Try to have some fun. Support one of the greatest teams. Where are you? The world. Come to Auntie. David Fusituʻa. Where are you? Come to Cousin Leah. Elvis. Jason. Come talk to the Palangi people. Yeah, it is. I think it's something we're all very grateful for, and we'll take it for granted. Doesn't happen a lot of times. Yeah. Well, there might be half time on Saturday, so we'll find. I think it's pretty similar. Coming against, you know, fantastic players and a fantastic team, and, you know, we're definitely on the line. There's a real chance. And, you know, whilst we're excited, we're at the same time grateful for the opportunity. I think it was emotional. How do you guard against that? So much emotion. I think, yeah, I think that's one lesson we can learn from last series. Obviously try and use the crowd to our advantage, but, yeah, what's, you know, anthems and everything we've done, it's the thing that's going to the game. I mean, emotion can only take you so far. Skill and discipline and structure comes into play. Thanks, guys. Thank you. Cheers. Thank you, mate. You alright? Oh my gosh. You're doing a great job. I follow you on Facebook. Paula. Paula. Mate Maʻa Tonga ki ai. MMT! MMT! Hapa! Fakafetaʻi Sīsū. Toa. Kāinga, mou toe pasipasi mai ʻa Mele Naulino. MFT! What's up, Oh my God, I didn't I can do a shot of Catherine. Oh, Catherine. You don't want a selfie? Shut up. No, you like a shut up. To who? Shout to Catherine. Catherine. Yeah. Yeah. Yes. Okay, yeah. Thanks. Oh, yeah, sure. Who's Catherine? What are you gonna say? Put it on a better light. It's really Snapchat. Oh, yeah, really. Oh, yes, yes, yes. Okay, now. Come out, check it out. Hi, Mum. The baby, please. What's up? Mālō, mālō. We can go through the gate or we can go through the crowd. Alright, we'll see you later. I'm gonna send it to my aunt and my Mate Maʻa Tonga ē, teuteu. Taha, ua, tolu, mate Maʻa Tonga! How are you? Oh, she just scared the baby. What? What? Oh, hold it. For a photo. Like this, please. That's what he's wearing. Can you do this? What? Can you hold my son as well? Just hold it close to you. One, two, three. Ivan. Oi, keep holding back the camera. Hello. Hi. Hi. Hello. Taha, ua, tolu. Are we live? Are we live? Yes, yes. What's this? Baba, oi? Yeah, baba. Come on, come on. Come on. Come do something since you're walking around house. Man, okay, all right then. Hey, get this, eh? Hello, Knox. Oh, yeah. Ai, ʻo te lau. ʻIo. Okay, hello. Hello, Knox. Hello. Hello, Jason. How are you? Hi, Andrew Fifita. Hi, Virginia Cook. Yeah. Where is he? Where? Where? Oh, he already sent it. Oh God, I'm not so. time. T, give me your shirt, please. Oh my God. Oh, hello. Oh, okay. Thank you. Mate Maʻa Tonga! Woo! TV! Like, it's a TV, bro. MMT! Mate Maʻa Tonga! MMT! MMT! Mate Maʻa Tonga! Can somebody please bring the Rimu Peter Woods coffee? Oh yeah, it's not for Brady right there. ʻIo, Mate Maʻa Tonga. Mālō, mālō, Jason. Jason, ʻAta mālō. Kau mālō, ʻai mālō, kau Jason. Jason! Jason! Honey, give me Please call him. Mālō, Jason. Jason! Jason! Kau mālohi, ʻai mālohi, kau fefeka, ʻai fefeka, ʻofa toko ua. Look here, look MMT, look here. Thank you. Okay, Simon. Look at the people coming through. Jason, did you bring your suitcase? You don't know. Thank you. Okay, graduation. Yeah, oh. Oh, wow. Ladies and gentlemen, kouʻeiki mo e kāinga Tonga, mou pasipasi mai ʻa Jay Black. Ko e taʻahine ko ua ʻi heni ko e lava mai ko ua. Telia ka ua lava ne ka ua ʻi no kusiaki. Faingamālie ko eni fakaʻeiki. See you after. Thank you. You're not gonna have a sign anyway. You're not gonna get signs here. My wing. Oh, my back. My wing. My wing. Please. I know. Jason. Hi. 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 Yeah. One, two, one, two, three. Yeah, one more, one more, and that's it. And this one. One more. Okay, good. Can you shine my... Oh, yeah. Can you sign my flag, please? And a photo, and a quick photo, and a quick photo. Listen. Oh my gosh. Hello! Oh my gosh, photo, photo, photo. Lonnie, smile. Oh, yeah. Yeah. Can you take a photo of him, please? And then he, Ko kita! ʻO leva ke haʻu hena Jason ke siʻi saini siʻoto kapakau. Is he the last one? Yeah, he's the last one. Thank you. Everyone. Thank you. Hey, tau mālō ki ai. Selfie, please. Yeah. Hey, can you take a video? Oh my God. Giovanni and Jessica. Giovanni and Jessica, happy birthday. You're the best. Take a photo of just us two. Wait, me first, and then you. Okay, fine. Spam it all you want. Whose flag is this? Say sorry, Mike. Okay, okay. Saini mai ki he taʻahine ko eni. That's all. You getting signed again? Saini ki he taʻahine. Okay, it's $20 for a signature. Mai saini ki he taʻahine. Laki saini mai ʻeku kapakau, Soni. Soni. Kapakau ʻanti. Lapa ki ai. Soni, hanga ki ʻatau tā. Te pātele. Te tāpale. Oh, yeah. Jason. Jason, you want a selfie? Hey, can you sign this? Hey guys, we are on live TV here. Move closer. Tue, tue, tue ki hē, ē? This is Lower North Island of New Zealand. How does it feel being here today? I feel warm. Feel warm. Yeah. Yeah. Are you all excited for the game? Yeah! Yes! Who are you waiting to see right now? Jason Taumalolo! JT! 2 hours and a half. We came here at 2 o'clock, so it's 4 hours now. Yeah. Very patient. Very patient. Yeah. And who have you brought along with you today? My beautiful disabled kids here. And that guy there, he just came from Starship, so yeah, Azaria. Yeah, we try hard to be here. Yeah. Yeah, it's worth. Yeah. It's worth it. We're counting down now until you get to see it. Yeah. He's closer. He's getting closer. Come on! The Tongan warrior is coming. Oh, look at Seki Seki. Look there. He's smiling. He's smiling. Yeah. ʻIo, ʻIlaitā, ē? ʻIo. Pou, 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 pou. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Isa, ʻio. Sima. ʻIo. JT. JT. ʻIo. The Tongan JT, not the Australian JT. Yeah. Jonathan Thurston, not JT like that. Yeah. Jason Taumalolo. ʻIo. Isa. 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 ʻIlo mai, ʻilo mai. ʻIo, saini. ʻO, ʻai ke pia, saini. ʻIo. ʻIo. JD. Only you on this cap. What's the signing? The signing? ʻIo. Waiting for us. It's a blessing to meet you. Thanks, we're just gonna move again. This is Zechariah and Azaria. We just came from Gentry and Stasha. Yeah, JT. Josh, Josh, Josh. Here, come here, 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 come here. All right. One, two, three. Yeah! Jason Taumalolo! JT, the Tongan JT! Not Jonathan Thurston. No. Yeah, one more, one more from our side. Cheers. One, two, three. ʻIo. Toe ʻai mai, toe ʻai mai mei hena. On that side. Yeah. Mate Maʻa Tonga! Palmerston North is here. Mālō. Mālō. Pardon? Something else here. Pardon? Okay, thank you everyone. We need to wrap it up, everyone. It's so good. Perfect. Thank you. But there's the schedule. Mālō. Thank you, fans. We'll see you on Saturday. Sorry, guys, we've got to go right now. Thank you. Thanks, come here. Thank you. You're the man, JT. JT. Hey, yeah, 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 yeah. It should be on the other side. Yeah, I know. Chad, Chad, Chad. Sorry. Love it. Yeah. Yeah. Donut. Jason! Hey. Sorry, sorry, man. Next time, next time. Oh, shit. Yeah, yeah. Shit, Mama. Baba, please stand there. Oh, wait, after. Please stand there again. Oh, next week, next week. Excuse me. That's Tevita Pangai Junior shoes, training shoes. Oh, man. Yeah. Mālō, mālō Paula. Champion, champion. Everybody know Jason is a champion. Poate is a champion. Tupou is a champion. Jennings is a champion. Aro is a champion. Mālō, nā vai ai. You should go live for me. I wanna talk to Wolf. I was waiting for Wolf. Wolf, can you hear me? Oh, is it? Yes. I wanted to take a picture with you, Wolf. Yeah, my son. The next future Jason Taumalolo. Oh, thank you. That was my message. Wolf. Why? Huh? Why? Because he's gonna be my future Mate Maʻa Tonga coach. For you or for Oh, for my son. Faiga mai ni foki. Sika manu ki ai. MMC. John, John. Everybody know Michael Jennings is a champion. Champion, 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 champion. Everybody know Jason is a champion. Mate Maʻa Tonga, mate maʻa Tonga, mate maʻa Tonga. Everybody know Michael Jennings is a champion. Mate maʻa Tonga, mate maʻa Tonga, mate maʻa Tonga. Everybody know Jason is a champion. Mate Maʻa Tonga. Ua.